Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу ғәләйһи вәсәләм былай тип әйткән: Әгәр берәйһе йома көндө йыуынып, таҙарынып мәсеткә барып, намаҙын уҡып, имам һөйләгән хөтбәне тыңлап ҡайтһа, уның ике йома араһында ҡылған кесе гонаһтары ярлыҡаныр. Иҫәпһеҙ һанһыҙ сауаплы ураҙа һәм ҡорбан байрамдарына ҡарағанда ла хәйерлерәк булған йоманы күтәренке кәйефтә изге доғала үткәрәйек. Йоманы ололау ҙа имандың бер күрһәткесе. Был көндө күркәм әҙәп менән үткәреү оло ғибәҙәт. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем дә кем йомға көнө ғөсөлләнеп, тәһәрәтләрен алып, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтләренә, ризалыҡларына ирешим әле тип йомға көнө килде икән мәсеткә, аның шушы ике йомға араһында булған бер атналыҡ гөнаһлары, белеп һәм белмеш ҡылған гөнаһлары кишерелер, и атна араһында ғына түгел, плюс еще 3 көн дип тә ҡуя. 10 көнлөк гөнаһлары кишерелә, әгәр ҙә шушы менән атна араһында йомғаларына йөрөй торған булса. Ләкин йомғаға килеп тә имам хөтбә сөйләгән ваҡытта ташлар белән уйнап утыра икән, дип пәйғәмбәребеҙ әйтә, шушы йомға көнөндә ҡылған барша ғәмәл ғибәҙәтләре юҡҡа сығар, ди. Беҙҙең ни өсөн ташлар? Пәйғәмбәребеҙ ваҡытында мындай коверлар булмағандар, ер өҫтөндә ултырғандар. Унда ташлар белән уйлап, отвлекаться итеп ултырған кешеләр турында әйтелгән. Бөгөнгөсө көнне беҙҙең менә шушы йомға көнөндә уйларыбыҙ, фикерләребеҙ, күңелләребеҙҙе икенсе ергә, йомғаның темасынан да, йомға көнөнән дә, бәйрәм көнөнән дә уйларыбыҙны, фикерләребеҙне ситкә ебәрә торған бу ғәмәл, бу беҙҙең телефон. Телефоннарны алдың икән, уйнап утырдың икән, яисә эш турында уйладың икән, ғаилә турында уйладың икән, менә шушы йомға көнөндә килеп барша ҡылған ғәмәл ғибәҙәтләребеҙ юҡҡа сығарға мөмкин, килеп йөрөүләребеҙ бушҡа булыуы ла мөмкин. Менә шуны иғтибарға алырға кәрәк. Сөнки Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә тиде? Әл-әдәбу шәжәрун. Әдәп, русча әйткәндә этика, учтивость, бу ағаш тиде. Әл-ғилму сәмәрун. Ә ғилем шушы ағашның жемеше ди. Фәин ләм якун шәжәрун вә ләм якун сәмәрун. Әгәр дә ағашы булмады икән ди, ғилеме ничек булыр соң аның? Әлбәттә, ғилемнең жемеш дигәне, жемеше булмай ағашның, и ғилеме дә булмай икән шушы кешенең диде. Безнең менә монда җомгага килүебез бу гамәл гыйбадәт кенә түгел, ә килеп нәрсә булса да ишетү, нәрсәгә булса да өйрәнү, үзебезгә бер төрле гыйлем алу була торган була. Әгәр дә менә шушылай итеп пәйгамбәребезнең кушкан сөннәтләре буенча, Аллаһ Тәгаләнең кушканнары буенча шушы элементарный әдәпләрне үтәмәдек икән, безнең килүебез генә бушка, килүебез дә бушка була, и бернинди дә файда ала алмыйбыз. Икенче төрле әйткәндә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы алыйк әле, ишетик әле, өйрәник әле дип килгән ниятебез дә юкка чыга торган була. Ничек иттереп без бәйрәмне каршы алабыз? Мисал өчен, яңа ел булды икән, без бер ай элек әзерләнә башлыйбыз. Туган көн булды икән, бигрәк тә балаларыбызның туган көне булды икән, әллә алдан әзерләнеп, тәм-томнарын өстәлләргә, кунаклар килгәч нәрсә куясын, шушыларны алдан хәзерләнеп куябыз. Ә җомга көнне, җомга көнгә ничек иттереп әзерләнәбез? Менә шул турыда уйларга кирәк. Чөнки пәйгамбәребез нәрсә диде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям? Иза жаа ахадукумул җумгата фалияхтасил. Җомгага бер кеше килде икән, берегез килдергә җыенды икән, хотя бы госел алыгыз диде. Җомга көнне бит әле, бәйрәмнәрнең иң олысы бит әле. Пәйгамбәребезнең сөннәтләрен үтәйем әле, пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешим әле дип, җомга көне бит әле дип госел алып җомга җыенды икән, бер әдәбең үтәлде дигән сүз. Җомга көнне Фәсғау иля зикрилlah. Пәйғәмбәребеҙ Аллаһ субханаһу ва тааля Ҡөрьән Кәримдә әйтте. Бар эшләрегеҙҙе ташлағыҙ, сатыу алыу булсынмы, бизнес булсынмы, берәр эштә эшләйсеңме, бар эшләрегеҙҙе ташлағыҙ и зикр ҡылырға ашығығыҙ диде. Зикр ҡылырға ашығығыҙ и әгәр ҙә эш тип, бизнес тип, или сатыу алыу тип, жомға көнөн ҡалдырҙың икән, шушы тапҡан малығыҙҙан да, эшләгән эшегеҙҙән дә фәтүә дә булмай, бәрәкәт тә булмай, и үҙегеҙгә дә, ғаиләгеҙгә дә бер файҙасы булмай тип пәйғәмбәребеҙ әйтеп ҡалдырған. Менә шуңа күрә хәҙер информация бик күп, китаплары да бик күп. Менә шуңа күрә жомғаға киләбеҙ икән, Аллаһ Тәғәләнең беҙгә ниғмәт иттереп, бүләк иттереп биргән бер оло бәйрәм икәнен беләбеҙ икән, көсөбөҙҙән, хәлебеҙҙән килгәнсә, шушы Алла иң беренсе әлбәттә Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡаннарын, икенсесе пәйғәмбәребеҙҙең сөннәтләрен и шушы жомға көнөнөң әҙәпләрен көсөбөҙҙән, хәлебеҙҙән килгәнсә үтәргә тырышырға кәрәк. Сөнки бар эшләребеҙне ташлап килеп утырып, бер әйберҙә әжер сауабын да алмайсы, жомға көнөндә ҡылған барса ғәмәл ғибәҙәтләребеҙҙең ҡабул булмасҡа да мөмкин, шулай итеп банкрот шикелле буш килеш китеүебеҙ ҙә мөмкин. Менә шуңа күрә шушыларны иҫкә алып, киләсәктә шушы әҙәпләрен көсөбөҙҙән, хәлебеҙҙән килгәнсә үтәргә тырышырға кәрәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эй иман килтергәндәр, йома намаҙына саҡырыуҙы ишетеү менән Аллаһты иҫкә алырға ашығығыҙ һәм һатыу эшен ҡалдырып тороғоҙ. Был һеҙҙең өсөн яҡшыраҡ, әгәр һеҙ белһәгеҙ ине. Йома сүрәһе 9-аят.